Eminyeeto okuruga omu myanya etari emwe n'emwe eyeteeraniire aha itendekyero rya Mbarara Community Institute okutunga okushomesibwa omu bya kanyabwengye. Some of you will get words, I mean get puzzles where the words are more, where there is more words, right? Ekitongore ekya Team Umoja Youth Association kuruga omuri Kasese kikwataniise n'ekitongore ekya MTN Uganda nibo bariyo nibatendeka eminyeeto egi. After the training of 5 days, we shall award the participants with certificates. Ninteekateeka ngu certificate egyo kuba omwana oragifune ninga shi participants hoona oragifune neija kumuyamba nyentsya yaaba naronda omurimo. Abeegi abariyo nibatunga obukugu omu kukoresa za kanyabwengye haine ebi batugambiire ahabw'okutendekwa oku. Nk'omu course yangye naaba nimara kushanga ninyejunisa kumanya kukoresa kompyuta, nafunaho nk'omurimo gwa kompyuta okashanga nimanya kugukora. Nikibayamba omu exams zaabo, nikibayamba in typing, nikibayamba omu kukora course works zaabo without any help or any assistance. Ninza kufuna nitufuniraho emirimo tukora omu ma companies oshanga twafuna esente twafuna entaasya nungi tukurabira omu buheereza obwa kompyuta. Eminyeeto erikurenga 150 niyo barikuteekateeka kuheereza satifiketi bwanyima y'okumara okutendekwa oku. Omugandi, Godfrey Kabyanga Baluku, ori State Minister wa Kanyabwengye n'okuhabura eihanga, nayehanangiriza abatuura okwemanyiiza okukoresa za kanyabwengye baaba nibenda kuba ab'omugasho omu maisho. Abigambire obu ekitongore kya Lucky People's Association Uganda Limited kibaire nikyegyesa abatuura oku baakubaasa kukozesa intaneti. So now it's not an issue of being young to get digital skills, it is an issue of fitting in community. It will be an issue of fitting in what? In the community. Under digital services in our roadmap, government is computerizing all services. If you don't change, change will change you. Since I came this morning, I've made payments on my phone. Payments on my phone. Somewhere in Kamenge, I sent them some little money. Somewhere in Kampala, I've sent them some little money. And so on and so on. I've made several payments since I came. Bamwe omu bahikire omu mushomo ogu nibagira ngu okumanya kukozesa emitimbagano kibahwereire munonga. You can imagine you put something on the status and you have like 150 viewers. Then what if you had put one verse? That means that that's 150 viewers that have learned the gospel that very particular day. Dokita Julius Ziragaba ori omuhandiiki w'ekitongore kya Lucky People's Association Uganda Limited aganiireho naitwe aha nshonga egi. Abantu baine obutiini bwingi ebintu birikwatagana n'emitimbagano ebya intaneti nibatiina ngu nibaza kubiiba ngu ebintu bikakura rundi ebintu n'ebya sitaani nibikora bita bikarabira omu mwanya bityo hati noshanga baine obwo obutiini. Hati eyo nayo ebaire nka challenge y'okureba ngu twine kubashobora kukagamba ngu tibaine kubitiina tugambe ngu niyo empindahinduka erikukora ki erikubaho. Ekyokurora n'amasomero aga hati gavumenti eku-encouraginga ati ngu gabeho na computers abaana basobole kuba nibasomera aha ma smartphone gaabo. Gashakwa Christopher ahimbisibwe na Gilbert Muhanguzi.